biasa tadeungoe bak TV atau bak donya internasional, Allah yarham, Allah yarham. Nyang meukeusud Allah yarham nyan doa. Nah, dia meunyoe tabu kamoe Arab. Bermula Allah itu yang memberi rahmat. Hai, meunyoe khabariah sebenarnya, sebenarnya doa nyan. Lagèe apa bunoe cit. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin. Nyang meunyoe takira keu khabariah, bermula rahmat dan sejahtera itu, dan nyang peugah nyan khabariah. Nyang tujuan jih beuneubi rahmat lé Allah ngon kalimat nyan. Ngon kalimat nyan takheun makna jih lam até dia, beuneubi rahmat lé Allah nyang keuh pada bermakna kan hendak memberi rahmat oleh Allah dan sejahtera. Jadi meunoe cit, hendak mengaséh oleh Allah kepada soe nyang tatuju. Nyang keuh bèk takheun keu ureueng kafé nyang Allah yarham. Ureueng nyang peureulèe rahmat bak Allah. Geutanyoe ureueng mukmin, walaupun maksiat-maksiat teuh. Walaupun maksiat-maksiat kan taharap rahmat Allah. Leubeh-leubeh geutanyoe cit até karab maté kan, beuleu taharap rahmat, bèk le that teumakot. Memang sebenarnya raja wal khauf nyan dua boh sifeuet saban lagèe dicimpa deungon dua sayeuep. Geutanyoe seulalu harap keu rahmat Allah, beuteumakot keu anteuk. Nyan seulalu nyan teungoh sihat-sihat, tapi até karab abéh umu teuh, beuleu rahmat. Mudah-mudahan Allah neupeuampon desya lôn. Ya, beuleu meunan. Beujroh dan deungon Allah. Ya, jadi meunyoe meunan, ya, jadi tiep doa nyan, tiep takheun Allah yarham, ureueng nyang patôt meurumpok rahmat Tuhan. Nyoe ureueng kafé, peue rahmat jih? Di ureueng geulaknat lé Allah. Nah, ka maté keu inoe, hai inoe lagèe keu. Si Ahok. Nah, bèk takheun, tadeungoe si Ahok, Allah yarham. Keu si Ahok dah ni, bèk. Ya, keu laén, ya. Jadi, maksud nyan Allah yarham nyan doa. Saban lagèe takheun rahimahullah. Lagèe keunan lôn kheun bunoe Imam Syafi'i, qala Syafi'i rahimahullah. Geukheun lé Imam Syafi'i rahimahullah. Kheun Imam Syafi'i, "Man la yuhibbul ilma la khaira fih." Soe nyang hana galak keu ileumèe, hana keubaikan ureueng nyan. Dan keunan kheun, ya, doa lôn bunoe, jadi, sadaqallahu wa rasuluh, wa rahimallahu li imamina Syafi'i. Beuneubi rahmat oleh Allah keu Imam Syafi'i. Jadi, Allah yarham nyan ban makna jih. Beuneubi rahmat keu Tuhan tatuju.